Bore da a chroeso chi yma i Capel y Ffynnon. Mae'n dda cael eich cwmni chi trwy gyfrwng y we. Gobeithio bod chi yn iach ac yn cadw yn hapus trwy'r cyfnod anodd yma yn hanes ni. Mi ddechreuai trwy ddarllen Salm 24. Eiddo'r arglwydd yw'r ddaear a'i llawnder, y byd a'r rhai sy'n byw ynddo, oherwydd ef ei sylfaenodd ar y moroedd a'i sefydlu ar yr afonydd. Pwy a esgyn i fynydd yr arglwydd, a phwy a saif yn ei le sanctaidd? Y glân ei ddwylo ar pur o galon, yr un sydd heb osod ei feddwl ar dwyll a heb dyngyn gelwyddog. Fe dderbyn fendith gan yr arglwydd, a chyfiawnder gan Dduw ei achawdwriaeth. Dyma'r genhedlaeth sy'n ei geisio, sy'n ceisio wyneb Duw Jacob. Codwch eich pennau o byrth, ymddyrchefwch o ddrysau tragwyddol, i frenin y gogoniant ddod i mewn. Pwy yw'r brenin gogoniant hwn? Yr arglwydd cryf a chadarn, yr arglwydd cadarn mewn rhyfel. Codwch eich pennau o byrth, ymddyrchefwch o ddrysau tragwyddol, i frenin y gogoniant ddod i mewn. Pwy yw'r brenin gogoniant hwn? Arglwydd y lluoedd, ef yw brenin y gogoniant. Mi ganon ni emyn efo yn gilydd sy'n sôn am gydnabod Iesu fel brenin y gogoniant. Llawr y fon rhowch ar ben, yr oen a'r orsedd nef. Ni chan angylaidd nefol gor i neb, ond iddo ef. Fy enaid, can i'r hwn fe farw yn dy le, trwy dragwyddoldeb, nid oes gwell ar ddair nac yn y ne. Thank you.
Croeso i chi'r plant yn arbennig. Mae heddiw'n Sul arbennig, Sul y Palmwydd. Sul pan da ni'n cofio am Iesu yn cyrraedd Jerusalem ychydig ddyddiau cyn dydd Gwener y Groglith. Mi oedd yn marchogaeth fewn ar ebolasyn, ac oedd y disgyblion wrth i bodd a maen nhw'n dechrau rhoi dail palmwydd ar y llawr o'i flaen o, a hyd yn oed i cotiau wrth i'r asyn gerdded i mewn. Ac oedd pobl yn gweiddi, Hosanna i fab Dafydd, croeso i'r brenin. Oedd yn wrth i bodd bod o yn dod i mewn. Ac oedd popeth yn hyfryd ac yn gret. O chi'n gwybod, o fewn chydig o ddyddiau, oedd pethau wedi newid yn llwyr. Oedd Iesu wedi cael ei arestio, oedd y disgyblion wedi rhedeg i ffwrdd, ac oedd yr awdurdodau, y rhai oedd yn rheoli yn y wlad, yn gofyn i'r bobl be nawn ni efo hwn, ac oedden nhw'n gweiddi, croeshoelio ef. Oedd pawb di troi cefn. Chi'n gwybod, weithiau mae'n hawdd deud bod ni'n dilyn Iesu Grist, a hawdd deud bod ni'n ffrindiau efo Iesu Grist. Pan mae pobl eraill yn cwmpas ni sydd yr un peth, da ni yn gallu bod, wrth gwrs, mae'n gret dilyn Iesu Grist. O weithiau, di ddim mor hawdd. Weithiau pan da ni rhywle arall a rhai eraill falle yn mynd rhyw ffordd arall ac yn y blaen, da ni ddim yn ei chael cweit mor hawdd i ddeud bod ni'n ffrindiau Iesu Grist. Da ni'n gallu bod hyd yn oed â chywilydd weithiau ac eisiau cuddio'r ffaith. Ond ddylen ni ddim. Ddylen ni ddim. A heddiw, yn y bregaeth, be dwi am wneud ydy dwi am drio siarad ynglyn â sut mae'n neud yn siŵr bod ni'n gallu deud bod Iesu'n frenin, nid jyst pan mae'n hawdd gwneud, ond pan mae pawb arall falle wedi troi cefn bod ni'n dal i ddeud Iesu ydy'n brenin ni. Felly gobeithio gallwch chi feddwl am hyn wrth i mi gario ymlaen i siarad. Da ni am ddarllen o'r Beibl, darllen yr union hanes yna, lle da ni'n clywed am Iesu yn cyrraedd Jerusalem. Mae'r hanes i'w gael yn Efengyl Luc ac ym mhenod 19, a dwi'n dechrau darllen yn adnod 29. Pan gyrhaeddodd Iesu yn agos i Bethfage a Bethania, ger y mynydd a elwyr Olewydd, anfonodd ddau o'i ddisgyblion, gan ddweud, ewch i'r pentre gyferbyn, ac wrth i chi ddod i mewn iddo, cewch yno ebol wedi ei rwymo, un nad oes neb wedi bod ar ei gefn erioed. Gollyngwch ef, a dewch ag ef yma. Ac os bydd rhywun yn gofyn i chi pam yr ydych yn ei ollwng, dywedwch fel hyn. Y mae ar y meistr ei angen. Aeth yr rhai anfonwyd a chael yr ebol fel yr oedd ef wedi dweud wrthynt. A pan oeddent yn gollwng yr ebol, meddai berchnogion wrthynt. Pam yr ydych yn gollwng yr ebol? Atebas antweithau, mae ar y meistr ei angen, a daethant ag ef at Iesu. Yna, taflasant ei mentyll ar yr ebol a gosod Iesu ar ei gefn, ac wrth iddo fynd yn ei flaen, roedd pobl yn teinu ei mentyll ar y ffordd. A pan oedd yn nesau at y ffordd sy'n disgyn o fynydd o'r olewydd, dechreuodd holl dyrfa i ddisgyblion yn ei llawenydd foli Duw a llais uchel am yr holl wirthiau roeddent wedi ei gweld, gan ddweud, bendigedig yw'r un sy'n dod yn frenin yn enw'r arglwydd, yn y nef tangnefedd ac ogoniant yn y goruchaf. Ac meddai rhai o'r Phariseaid wrth o'r dyrfa, athro, ceryddad y ddisgyblion. Atebodd yntai, rwy'n dweud wrthych, os bydd y rhain yn tewi, bydd y cerrig yn gweiddi. Pan ddaeth yn agos a gweld y ddinas, wylodd drosti, gan ddweud, pe bai tithau y dydd hwn wedi adnabod ffordd tangnefedd, ond na, fe cuddiwyd rhag dylygaid. Oherwydd dawarnat ddyddiau pan fydd dy elynion yn codi clawdd yn dy erbyn ac yn dy amgylchynu ac yn gwasgu arnat o bob tŷ. Fydd ymchwelad hyd y seiliau, tŷ ath blant o'th fewn. Ni adawant faen ar faen yno ti, oherwydd dy fod heb adnabod yr amser pan ymwelwyd a thi.
Aeth hi mewn i'r deml a dechrau bwrw allan yr rhai oedd yn gwerthu gan ddweud wrthynt, y mae'n ysgrifenedig, a bydd fy nhŷ yn dŷ gweddi, ond gwnaethoch chi ef yn ogof lladron. Roedd yn dysgu o ddydd i ddydd yn y deml. Roedd y prif offeiriad a'r ysgrifenyddion ynghyd ag arweinwyr y bobl yn ceisio modd i'w ladd, ond heb daro ar ffordd i wneud hynny, oherwydd fod yr holl bobl yn gwrando arno ac yn dal ar ei eiriau. Wel, da ni am ganu emyn arall efo yn gilydd. Cyn troi at Duw mewn gweddi. Weithiau, da ni'n siŵr sut mae troi at Duw mewn gweddi. Ond da ni'n cael dod trwy Iesu Grist. Yn yr emyn yma, mae'r pennill cyntaf yn sôn am y ffaith fod Duw mor sanctaidd. Pa fodd y meiddiaf nesu a thithau'n dduw mor lan. Dy enw yn sancteiddrwydd, dy natur ysol dan. Sut gall a fentro'n agos at un a'i byrdeb sydd miloedd gwaith disgleiriach na heilwen ganol dydd. Yn yr ail bennill, da ni'n meddwl amdano ni'n hynna'n. Pa fodd y meiddiaf nesu a minnau'n llwch y llawr. Da ni yn bechaduriaid bob un ohono ni, ond yna yn y pennill ola. Da ni'n gallu deud, wel, dyma pam da ni'n gallu nesu. Ac eto meiddiaf nesu ar alwad mab y dyn, be brynodd i mi bardwn a'i werthfawr waed ei hun. Gadewch i ni weddio. Arglwydd yn Duw, da ni unwaith eto'n dod i geisio dy drigaredd di efo'n gilydd. Da ni ddiolchgar dy fod ti yn llywodraethu yn y nef a dy fod ti'n llywodraethu yma ar y ddaear. Na da ni ddim yn gweld pob dim a ddim yn deall pob dim yr wyt ti'n ei wneud, da ni'n llawenhau yn y ffaith fod ganddo ni ben arglwydd sydd yn lliwio y cyfan yn ei ddoethineb. Da ni'n diolch dy fod ti'n dda a dy fod ti'n drigarog. Da ni'n diolch dy fod ti'n cofio dy blant. A da ni'n diolch wrth i ni nesau at y Pasg bod ni'n cael cofio am dy rodd fawr i ni, yr arglwydd Iesu Grist. Felly wrth ddod gyda-fron y bore mor newydd, da ni'n canmol yn gwaredwr. A gwaredwr ddoth nid mwyn i ni i wasanaethu fo, ond iddo fo
yn gwasanaethu ni a rhoi ei einioes yn brydwerth dros lawer. Wrth ddod ger dy fron o arglwydd, da ni yn cofio dy sancteiddrwydd di, a da ni ddim yn brysio'n ddi-feddwl felly. Da ni'n cofio hefyd yn beie ni yn hunain, ac felly da ni'n gorfod gofyn unwaith eto a wneud i faddau ni yn hunanoldeb, yn balchder, a'r modd da ni mor aml yn troi oddi wrth ti. Ond o arglwydd, da ni'n dod hefyd trwy Iesu Grist, gan gredu fod yr arglwydd yn caniatáu i ni gyfarch gorsedd y nef, a dy fod ti'n edrych arno ni fel plant am fod Iesu wedi golchi'n beie gyd i ffwrdd yn ei waed. Ac felly wrth ddod, da ni'n cyflwyno i ti'r byd yn ei angen. Unwaith eto, Dduw Tad, mae'r newyddion yn llawn o helynt Covid-19. A da ni'n ddiolchgar i ti o Dduw Tad am bawb sydd yn gwasanaethu yr adeg yma i geisio dwyn bendith a chymorth i'r rai sydd mewn angen. Da ni'n cyflwyno i ti yr holl weithwyr yn y gwasanaeth iechyd, y gofalwyr sydd yn mynd fewn i gartrefi, y rhai sydd yn cadw y bwyd i ddod i'r siopau a bywyd y wlad i fynd yn ei flaen. Da ni o Dduw Tad yn cyflwyno rhain i gyd i ti, yn ddiolchgar amdanyn nhw ac yn gweddio byddi ni hamddiffyn nhw. Da ni hefyd o arglwydd yn Duw yn cyflwyno i ti rhai sydd yn dioddau ar hyn o bryd. Yn ddiolchgar bod amryw i weld yn derbyn y clwy i'w cyrff ac eto yn gallu cael ei achad. A da ni'n gweddio bydd mwy yn profi hynny. Ond i'r rhai o Dduw Tad sydd mewn galar oherwydd bod nhw wedi colli cyfeillion a theulu agos, da ni'n ei cyflwyno nhw'n dyner i dofal, gan weddi o arglwydd y bydd dy drigaredd a'r waith yn ei bywydau nhw'n cysuro trwy'r cyfan. Ond y bore yma o Dduw Tad, da ni am dreulio amser yn dy air. Gad i'r gair fod i ni y bore yma yn fwyd i'n heneidiau, yn y help i ni, fel yn bod ni yn gallu gorseddu yr arglwydd Iesu Grist fel brenin yn ein calonnau. Rhod ysbryd glân felly i weithio yn ein calonnau ni gyd, a gad i'r geiriau syml yr ydw i wedi paratoi, bod yn air o'r nef i rywun sydd yn gwrando. Da ni'n gweddio hyn trwy Iesu Grist yn harglwydd. Amen. Mi ganon ni emyn arall efo yn gilydd. Emyn sydd yn gyfieithiad o weddi, wel, oedd hi yn wreiddiol yn weddi yn y Gaeleg. Bydd yn welediad fy nghalon am byw. Da ni'n gyfarwydd ar Saesneg, be thou my vision. Bydd yn welediad fy nghalon am byw, dim ond tydi, ar hyn ydwyt fy niw. Yng nghwsg neu'n effro, bob awr a phob pryd, ti yn oleuni, ti yn llenwi fy mryd. Yn
Bore yma, dwi am i ni droi yn meddyliau at yr hanes yma o'n i'n darllen yn gynharach. Hanes y gwaredwr yn dod fewn i Jerusalem ar Sul y Palmwydd. Ac yn arbennig geiriau oedd y disgyblion yn ei gweiddi wrth iddo fo ddod i mewn i Jerusalem. Yn ymhenod 19 o Efengyl Luc ac adnod 38, bendigedig yw'r un sy'n dod yn frenin yn enw yr arglwydd. Yna neb tangnefedd ac ogoniant yn y goruchaf. Wrth droi at hanes yr arglwydd yn cyrraedd Jerusalem, ychydig ddyddiau cyn y Pasg, da ni'n cofio mai dyma ddechrau wythnos fawr yn ei fywyd o, ag wythnos fawr y mywyd yr eglwys. Fod yna bethau gwych yn perthyn i weddill bywyd yr arglwydd, a gallwn ni fyfyrio llawer arnyn nhw, o'r geni i'r bedydd, y bregaeth ar y mynydd, y gwirthien, iachau, porthu'r 5,000 a'r holl amhegion. Eto, dyma ffocws mawr ei waith yr wythnos olaf hon. Dyma'r uchafbwynt. Ac mae Iesu wedi bod yn gweithio tuag at hyn trwy ei holl fywyd. Cyn hyn, mae wedi deud yn gyson, ni ddaeth fy awr i eto. Ond wedyn, pan mae'n dod at yr wythnos yma, mae'n deud wrth ei ddisgyblion, y mae'r awr wedi dod i fab y dyn gael ei ogoneddu. Ac mae'r wythnos olaf, mae'n dechrau mewn ffordd arbennig iawn. Oedd y disgyblion wedi bod yn ei ddilyn o Galilea i lawr i'r ŵyl fawr gwyl y Pasg yn Jerusalem. Oedd llawer o bethau rhyfeddol wedi digwydd. Oedden nhw wedi mynd trwy Jericho ar y ffordd, ac yno dyma Zacchaeus yn cael ei droi o fod yn gybydd hunanol i fod yn hael yn rhoi o'i gyfoeth i'r clodion. Oedd Bartimaeus ddall yno, a fynta wedi cael ei olwg yn ôl. A wedyn, oedd y wyrth mwyaf rhyfeddol. Roedd Lazarus, cyfaill i Iesu, brawd Martha a Mair, oedd dod i marw a wedi bod yn y bedd am 4 diwrnod, a dyma'r arglwydd yn ei alw fo allan yn fyw o'r bedd. Oedd pethau'n edrych yn wych ac yn gwbl gadarnhaol. A wedyn dyma nhw'n dod i Fethania i fynd fewn i Jerusalem. Mae'r arglwydd yn trefnu bod o'n cael marchogaeth fewn ar ebolasyn. A dyma rhywbeth yn gafel yn y disgyblion wrth iddyn nhw ddod. Oedd y 12 yna, ond oedd rhai eraill hefyd wedi dod o Galilea lawr. A dyma nhw yn dechrau bwrw i mentyll o flaen yr ebolasyn. A ryw orfoledd yn gafel ynddyn nhw. Dyma yr un sydd wedi dod. Dyma awr fawr yn harwr ni ac yn dechrau moli Duw a gweiddi. Bendigedig yw'r un sy'n dod yn frenin yn enw'r arglwydd. A sawl un arall yn ymuno yn y moli mawr yma. Rwan, be sy'n digwydd? Be sy'n digwydd yn yma? A be fedrwn ni weld fydd yn help i ni? A beth gyntaf sy'n werth i ddweud ydy bod Jerusalem yn disgwyl brenin. Mi oedden nhw isio cael brenin. Pa mor aml da ni'n clywed rhyw chwedle am bobl yn disgwyl rhyw arweinydd i ddod. Dyna chi'r chwedl am frenin Arthur yn y wlad yma, yn dychwelyd o Afallon i'n harwain i oes newydd. Mae yna chwedl debyg iawn yn y Wyriniaeth Tsiec am y brenin Wenceslas yn ei harwain nhw i fuddugoliaeth yn erbyn i gelynion. Neu beth am y galw am yr annibyniaeth sydd wedi digwydd yng Catalonia, er enghraifft, a pobl Catalonia yn hiraethu am gael rhywun i'w harwain nhw i ryddid ac annibyniaeth. Yr un peth yn yr Alban, mae sawl un yn meddwl am annibyniaeth yn yr Alban, ac yma yng Nghymru, wrth gwrs, mae yna gri gan rai am ddod yn wlad annibynnol. Da ni'n deall fod pobl yn hiraethu am rywun i'w harwain i gyfnod gwell. Ac felly oedd hi yn Jerusalem. Yn wleidyddol, mi oedd y genedl yma oedd yn gweld eu hunan fel pobl ar wahân, pobl yr oedd Duw wedi dewis fel i bobl o'i hunan. Eto oedden nhw dan reolaeth Rufain, ac yn swyddogol Cesar oedd ei brenin.
A'i was o Pontius Pilat oedd ar gair olaf yn yr hyn oedd yn digwydd yna. Roedd ganddyn nhw Herod wrth gwrs a'i deulu fo yn rhyw fath o frenin, ond oedd Herod ddim wir yn Iddew go iawn oedden nhw'n meddwl. Ac yn foesol wedyn. Oedd y cyfoethogion wedi dangos anfoesoldeb mawr. Herod, enghraifft, yn dwyn gwraig I frawd a'i phriodi hi. Yn gymdeithasol roedd rhwyg mawr rhwng y cyfoethog a'r tlawd, roedd yr haves a'r have-nots yn fanno, ac yn ysbrydol wedyn oedd hi'n ddyddiau tywyll. Mi oedd y Phariseaid yn gosod beichiau trymion o orchmynion ar bobl. Mi oedd yr archoffeiriad a'i deulu fo yn rhan o sect y Sadwceaid oedd yn gwadu bod yna rhyw fath beth a bywyd ar ôl marwolaeth a dim atgyfodiad. Ac oedd yna ryw athroniaeth dywyll gan yr ysgrifenyddion wrth iddyn nhw geisio deall y Beibl. Ond ar ben hyn, wrth gwrs, mi oedd y bobl yn gwybod fod yna proffwydoliaethau wedi cael ei roi. Ac oedden nhw'n hiraethu am i'r proffwydoliaethau yma ddod yn wir, gair sicr. Y proffwydi yn sôn am ddydd yr arglwydd, pryd y bydde'r brenin etholedig yn dod I osod pob dim yn iawn. Beth am Eirias Zachareuas, da ni'n cysylltu efo'r Nadolig, ond ti Bethlehem Ephrata sy'n fechan I fod ymhlith llwythau Jwda. Ohono ti y daw allan un I mi, un I fod yn llywodraethwr yn Israel. Oedd yr Hen Testament yn gorffen hyd yn oed efo addewid. Welef fi'n anfon fy nghenad I baratoi fy ffordd o'n blaen, ac yn sydyn bydd awr arglwydd yr ydych yn ei geisio I mewn i'w deml. A mae cenad y cyfamod yr ydych yn hoff ohono yn dod medd arglwydd y lluaeth. Oedd na hiraeth am rywun I ddod i'w harwain nhw I gyfnod newydd gwell. A pan ddoth yr arglwydd Iesu Grist, roedd sawl un yn gosod I gobaith ynddo fo. Ar gri wrth iddo fo ddod mewn I Jerusalem. Hosanna I fab Dafydd, mae un o'r Efengylau yn deud. A Hosanna, wrth gwrs, ystyr hynny ydy achub ni, cri o weddi o galon, achub ni arglwydd. Mab Dafydd, yr un yma Duw wedi anfon I ddwyn yn ôl dyddiau gogoneddus Israel, fel oedden nhw dan y brenin Dafydd. Pa hiraeth sydd yn calonnau ni? Mae yna ryw deimlad yn does. Na fyddai pethau yn well. A dio ddim just oherwydd y coronavirus. Ie, mae yna hiraeth am weld yr argyfwng yma'n pasio, ond mae yna hiraeth am ddyddiau gwell. Mae yna hiraeth am rywun neu rhywbeth I ddod I sortio'r byd allan ac I osod trefn ar yn byd ni yn enwedig. Felly, dyna lle da ni'n cychwyn. Da ni'n cychwyn efo hiraeth yng nghalon pobl am rywun I ddod. Rywun I ddod fydd yn frenin, fydd yn gallu trawsnewid cymdeithas a trawsnewid yn byd. Ond yr ail beth da ni'n gallu deud o'r hanes yma ydy na doedd Jerusalem ddim yn adnabod ei brenin pan ddoth o. Doedden nhw ddim yn adnabod ei brenin. Fod na gynnwrf mawr ac excitement wrth iddo fo ddod mewn I Jerusalem. Ryw niwl y bore o excitement oedd hyn, yn diflannu wrth i'r wythnos fynd yn ei blaen. Un peth oedd I rai o bobl Galilea fynd I ryw hysteria ynglyn â'i local boy nhw. Roedd yr awdurdod yn gwybod yn well. Roedd hwn yn troi'r byrddau yn y deml. Roedd hwn yn derbyn pechaduried. Oedd hwn yn dweud nad oedd eu crefydd nhw ddim digon da. Nid dyma'r math o frenin oedden nhw isio. Nid un ar ebolasyn yn ostyngedig, ond brenin mawr cryf I gondemnio Rhufain, I gosbi pechaduried, I ganmol nhw'r Phariseaid a'r ysgrifenyddion, i'w canmol nhw am ei ffyddlondeb. Dyna'r math o frenin oedden nhw isio. Ond y broblem ydy, nid dyma'r math o frenin oedd Iesu yn gynnig iddyn nhw. Oedd Iesu'n dod fel brenin oedd yn dweud bod rhaid iddyn nhw lanhau calonnau.
oedd yn dweud nad oedd eu crefydd allanol nhw ddim digon da. Nid Rhufain oedd y broblem, nid y pechaduriaid eraill oedd y broblem. Oedd y broblem yn ddyfnach, oedd o yn eu hagwedd nhw eu hunain. Yn wir, problem yn eu calonnau oedd hi. Doedd eu calonnau nhw ddim yn iawn efo Duw. Mi fedre ryw frenin milwrol ddod i rhyddhau nhw rhag gormes Rhufain efallai, ond fe ddylen nhw edrych yn ôl i'w hanes nhw eu hunain fel cenedl. Fe gawson nhw sawl brenin pan oedden nhw'n genedl rydd. Ond wrth ddarllen llyfrau'r brenhinoedd, oedd pob un ohonyn nhw'n gwneud llanast o bethau. Pan ydych chi'n darllen yr hanes, traed o glai oedd gan pob brenin, a fyddai gan pob brenin dynol. Nid dyma'r fath o frenhiniaeth roedd Iesu wedi dod i'w sefydlu. Ac felly, da ni'n gweld y gwaredwr yn dod ac yn edrych ar y ddinas, a mae o yn wylo. Pan ddaeth yn agos a gweld y ddinas, wylo drosti gan ddeud, be bai tithau y dydd hwn wedi adnabod ffordd tangnefedd, ond na, fe cuddiwyd rhag dylygaid. Doedden nhw'n adnabod y brenin wrth iddo fo gyrraedd. Dyddiau'n ddiweddarach, mae'n dweud, Jerusalem, Jerusalem, tydi sy'n lladd y proffwydi ac yn llybyddio rhai anfonwyd atat. Mor aml y dymunais gasglu dy blant ynghyd, fel y mae iar yn casglu chiwion dan ei hadenydd, ond gwrthod a wnaethach. Doedd o ddim y math o frenin yr oedden nhw eisiau. Felly oedden nhw'n ei wrthod. Pa fath o frenin fysach chi'n hoffi weld? Pa fath o arweinydd ydych chi'n chwilio amdano fo? Pa broblem ydych chi'n meddwl sydd angen ei datrys yn eich bywyd a'ch byd chi a myd unne? Ond mae rhai'n dweud, tas yn amgylchiadau ni'n well yna mi fysa pethau yn newid. Ond, na. Da ni'n gweld amgylchiadau newid, ond mae yna broblem o hyd yn ein byd ni. Mae yna hunanoldeb, mae yna ffrio, mae yna falchder, mae yna bob math o bethau'n dod ar draws yn bywyd ni. Oedd rhai wedyn wedi meddwl, sa'n ni'n cael gwell addysg, dyna fysa'n sortio'n problemau ni. Wel, diolch am bob addysg a diolch am y ffordd da ni wedi gallu gwneud cymaint trwy yn addysg i ddatrys problemau'r byd. Ond mae'r byd yn dal mewn mes. Newid system wleidyddol? Cael rhyw arweinydd gwleidyddol newydd? Na. Y broblem ydy, nid yn systemau ni. Y broblem ydy ni'n hunain. Cyflwr pob un ohono ni. Dyn ni gyd yn bechaduriad. A bob tro dyn ni'n pwyntio bys at rhywun arall, yna tri bys yn pwyntio nôl ato ni. Mae'r clwy yn gwaed ni bod ni yn syrthio'n fyr, bod ni wedi torri gorchmynion Duw. A dyna lle mae'r broblem. Pa fath o frenin mae Crist eisiau bod? Mae Crist am fod yn frenin yn ein calonnau ni, bob un ohono ni. Dyma'r math o frenin mae am fod. A mae hynny'n golygu bod yna dipyn o strygl yn mynd i fod yn ein hanes ni. Mae'n gwybod ydych chi wedi darllen stori fawr Tolkien, Lord of the Rings. Ond yn y stori honno, mae gennych chi ddinas, Minas Tirith. A mae rai wedi bod yn rheoli'r ddinas ers canrifoedd. Ond stiwardiad oedden nhw'n disgwyl am y brenin go iawn i ddod. Ac yn yr hanes mae'r brenin go iawn yn cyrraedd. Ond i'r stiward sydd yn ngofal y ddinas, Denethor ydi enw fo, di o ddim yn hapus, a mae'n sôn am y ciw bach yma ar y gorn sydd yn dod i'w ddisodli fo a dod yn frenin. Di o ddim yn hapus.
A felly, da ni'n gallu bod yn striglan pan da ni'n clywed, mae nid ni sydd yn cael bod yn frenin yn calon, ond bod Iesu am ddod i fod yn frenin. Chi'n gweld, oedd y pechaduriaid yn amser Iesu yn gwybod bod nhw wedi methu. Oedd y Phariseaid yn meddwl bod nhw'n iawn. Dyna pam oedd Iesu mor hallt yn eu condemnio nhw, achos bod nhw'n meddwl bod nhw'n iawn. Y cam cyntaf i gael yr arglwydd yn frenin ydy bod ni'n sylweddoli bod ni'n bechaduriaid a bod ni wedi methu. Wel, dyna beth sy'n mor dreiddgar am y bregaeth ar y mynydd er enghraifft. Mae Iesu yn dangos fan o fod casineb yn hedyn neu wreiddyn mwrdwr. Ac os da ni'n casau rhywun yn calonnau, mae hwnne cystal â thorri y gorchymyn na ladd. Mae edrych ar wraig i'w chwynychu yn hedyn sydd yn gallu yn y pen draw esgor ar dorri'r gorchymyn 99 dineb. Mae cariad at arian a thrysorau ar y byd yn torri'r gorchymyn i beidio chwennych eiddo'n cymydog. Mae gwreiddyn y broblem yn calonnau ni, a mae Crist am ddod i ddelio â'r gwreiddyn yn ein byd. Meddyg ydy hwn sydd am ryddhau eich calon o ormes eich hunanoldeb, eich balchder, eich difaterwch a'ch dieithrwch oddi wrth Dduw. A dyna pam fod ei lwybr o yn arwain at y groes. Lle wynebodd o ganlyniadau eithaf yn gwrthryfel ni yn erbyn Duw. Os dod yn frenin allanol, rhaid i Grist fod yn frenin mewnol. Ac felly, os dod yn frenin arno ni, rhaid iddo ddod hefyd fel gwaredwr i ni. Dyna pam mae'n deud wrth ddilynwyr, os mynd neb ddod ar fôl i, rhaid iddo ymwadu ag ef ei hun a chodi ei groes am canlyn i. Oherwydd pwy bynnag a fy'n gadw ei fywyd fe'i cyll, ond pwy bynnag a gill ei fywyd fy mwyn ni, fe'i caiff. Rhaid i ni ymwadu â ni'n hunain a gadael i Grist ddod mewn. Oherwydd os na ildiwn orsedd yn calonnau iddo fo, yna mi fyddwn ni fel y dorf yn Jerusalem. 1 munud mi allwn ni weiddi, Hosanna i fab Dafydd, bendigedig yw'r un sy'n dod yn frenin yn enw'r arglwydd. Ond yna, o fewn ychydig, fyddwn ni'n deud ymaith ag ef, croesoeli ar ef. Dwi ddim eisiau Crist yn frenin yn fy mywyd. Wrth i ni glosio at y Pasg, gadewch i ni edrych eto ar yn calonnau. Gadewch i ni ddod mewn edifeirwch at Iesu. Peidiw'n gosod ffiniau ar ei frenhiniaeth yn ein bywyd. Gadewch i ni ddod fel ag yr ydyn ni, gan ofyn iddo trwy ei ras i ddod i lywodraethu ynom ni. Beth am i ni ganu emyn i gloi? Rho i mi galon lan o dad, i foli enw di, calon yn teimlo rhin y gwaed dywalltwyd droso fi. Calon fo wedi meddu'n glai gan Iesu iddo'i hun, medde trydydd pennill. Calon fo'n demel i barhau i'r bythol dri yn un. Crist yn frenin yn calonnau.
Diolch i chi am eich cwmni heddiw, gobeithio bod chi wedi elwa o'r hyn dyn ni wedi ei wneud. Os ydych chi â diddordeb yna, edrychwch fyny yn safle we capelyffynnon.org, lle ydych chi'n cael cysylltiad at fwy o bregethau a mwy o fideos fel hyn. Hefyd, mae yna fideo yn mynd allan yn ddyddiol rhyw fyfyrdod bach. Neu ar gael ar YouTube, chwiliwch am Capel y Ffynnon ar YouTube, neu edrychwch ar Facebook ar dudalen Capel y Ffynnon yno, a mi ffeindiwch chi ddolen i dderbyn hyn. Mi fyddwn ni'n cael gwasanaeth byr, fydd yn cael ei ddarlledu bore dydd Gwener y Groglith, rhyw hanner awr o wasanaeth, a wedyn Sul nesa, os fydd Dyw'n caniatáu, mi fyddwn ni'n cael dathlu efo'n gilydd at gyfodiad gogoneddus yn Harglwydd. Gobeithio eich gweld chi y pryd hynny. Gadwch yn ei gloi gyda geiriau rhyfeddol yr apostol Paul wrth iddo ddymuno bendith i'r Corinthiad. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll o'r awr hon hyd byth. Amen.